คาถาเกสาผิด พระคาถาเกสาผิดบทนี้ ท่านให้ใช้เสกภาวนาลงสายตะกรุด เสกลงด้วยเงินทองนาคก็ได้ แล้วเอาด้ายเบญจพรรณมาทำเป็นสายตะกรุด จะอยู่ยงคงแก่อาวุธหอกดาบแหลนหลาว วิเศษดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วจึงภาวนาพระคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Keloṇadhatamaṃ na a, avahaya ki pi pa a, a u ka pi, se pu lo se, me ava khe, siṃ la mu ma. Keloṇadhatamaṃ na a, avahaya ki pi pa a, a u ka pi, se pu lo se, me ava khe, siṃ la mu ma. Keloṇadhatamaṃ na a, avahaya ki pi pa a, a u ka pi, se pu lo se, me ava khe, siṃ la mu ma.